Kunan p'unchay Juanunchumanta parlarisun. Payqa hatun mamanman rishasqa. Sach'akunamanta poqoykunasta mikhurikunki wawitay. Hamuy wawitay kunan qhawasun uywakunasta. Hamuy hamuy hamuy. Tukuy ima laya kan kaykunapi pili. Kaypi tukuy ima uywakunas kan pilisitupis, kankapis, wallpapis. Kay astawan hamuri kay uyhtaypis kan. Chanta kawallupis, kay uhu ladopi burrupis, chivitupis, wakitapis, tukuy imaymana kan wawitay. Kaypi karikuy ya wawitay. Vaya mamay, vaya mamay. Chaymanta pacha Juanunchuqa pukllarispa kashasqa. Qhaqastapis wicharispa urmaspa urmaspa purisasqa. Sumaqtapuni payqa tukuy tukuy ladosman ripusqa. Kusisqa kashasqa. Juanunchuqa qhaqasman ima ripusqa. Sumaq kusisqa kani tukuy ima comer. Kutiymanta watiqmanta kutirimusaq. Chaymantaqa hatun maman Matilde waqyarimusqa. Juanuchu wawitay hamullayña. Mamay, mamay. Ñapis ch'isiyashasqaña hatun mamanqa waqyamusqa Juanunchuta puñunankupaq. Wasinpiqa hatun mamanqa Juanunchuwan kashasqanku. Waway kunan ch'isiña kashan puñukapullaña. Mamay. Kunan kusisqachá rishanki risamakapuy waway. Vaya mamay, vaya. Juanuchuqa ñapis puñurisasqaña. Millaytaña musqhukushasqa. Chay musqhuyninpi tukuy layata musqhukusqa. Khuchis imasta q'upasta mikhurisqanku. Chaypitaq qhawasqallata. Sumaq q'upapuru kashasqa sach'aspis. Chaymanta musqhukullasqata tukuy ima q'usñirishasqa chaypi. Wutillas ima kasqa. Millaytapuni musqhurikushasqa. Manaña kasqachu t'ikas, ni sach'as, mayuspis q'upapuru. Makanchu wakas, ni wijas, manaña kanñachu. Phutisqa kashasqa Juanunchuqa. Chaymantaqa Juanunchuqa rikch'arisqa mancharispa. Chaymantaqa sumaqtapuni hump'irishasqa. Chayllaman awichan waqyarisqa. Juanuchuy, Juanuchuy hamullayña. Yaku uhyarikusun hamuy. Hamushaniñay mamay, hamushaniñay. Juanuchuqa risqa hatun mamanman. Chaypita tukuy ima musqhuyninta willarishasqa. Awichantaq uyarishasqa. Juanuchuqa chay millay musqhusninta willarin. Hatun mamanqa chaypitaq nirisqa. Yuyaychananpaq wawanta. Waway, kay yuyaykunasta qusqayki mana hina millay musqhukunaykipaq ni q'ayamincha hina pachamamanchis tukunanpaq waway. Ari mamay, ari. Yakuqa sumaq misk'ipuni kawsay yakuqa waway sumaqtapuni waqaychana. Sach'astapis sumaqta qhawana, ama k'utunallachu. Anchapis tarpurina tiyan, wawamanta pacha sumaqta pachamamanchista qhawananchis tiyan, ama k'utunallachu, imaraykuchus q'ayamincha tukukapunqanku. Jinapis q'upa ruwaspapis uqharina, mana mayllamanpis chuqanachu tiyan, imaraykuchus chay mana chinkallanchu hinalla. Tukuy kuska pachamamanchista qhawananchis tiyan, munanakunanchis tiyan wawitay, paylla tukuy ima quriwanchis, sumaqta qhawana. Chaymantaqa Juanunchuqa sumaqta uyarisqa hatun mamanta, chaymanta nirisqa. Kunanmanta pacha hina ruwarisaq, tukuytapis yacharichisaq pachamamanchista munananchispaq. Chaymanta hina Juanunchuqa sumaq yuyaychasqa riripusqa. Ya.